Oke. Maka sadhâjâna bhâkal ajhâlana sesuai kalabân pangonèng bân èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa èpamaju bân tanpa èpamondur. Bâdâ bhidhâna dâlem masalah situasi perang otabâ situasi aman. Neng adâ' moso otabâ teppa'na dâlem kamar, teppa'na bâdâ pertahanan dâri moso. Mon la dâpa' dâ' ka ajhâl pagghun, èngghi, lo' kèra mondur. Kan nèka sèttong èlmo sè ètarèk sareng para ulama, mon bâdâ orèng èpatè'è orèng, tabrak motor bân samacem. Jhâ' sakèng lo' ètabrak ngara odi', enten. Ètabrak, lo' ètabrak, mon la kala matè tangghâl 10 bulân 1 pagghun. Kodhu matè. Dâ' remma bân sabâb. Kèng kessa pastèna bi' Pangèran lèbât sabâb musabâb sè èator sareng Allah lèbât tabrakan. Jhâ' sakèng Allah kasokan dâ' ka laènna, mon la kala teptep tangghâl 10, kodhu 10. Makè ngatas ranjang matè. Nèka sè parlo èghâbây tarèkan èlmo bi' kaulâ bi' sampèyan, pelajaran dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èsebbhuttaghi dâ' para sahabat è bâkto kadhâddhiyân Perang Uhud, bâdâ sabâgiyân sè mondur, bâdâ sabâgiyân sè karep abâliyâ, sangèdhing kabhâr Kanjeng Nabi sèdhâ bân samacem. Èngghi, tapè sampon, èngghi, tapè sahabat, èngghi. Ampon Kanjeng Nabi èkèdhing, jhâ' Kanjeng Nabi ghi' odi' bân samacem, anjâl polè kabbhi. Èngghi, maju polè kabbhi. Èngghi. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى وأصدق القائلين: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. قال الإمام المفسر رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله بقضائه كتابا مصدر، أي كتب الله ذلك مؤجلا، مؤقتا. Bân ta' bâdâ kan sèttong abâ' arep matè ponapa sèttong abâ', kecuali kalabân idin Allah. Biqada'ihi, kalabân pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitaban, kalabân pastè. Masdarun, panèka masdar, nagdhir fi'il, ay kataballahu dzalik, tegghessa mastè pasèra Allah Ta'ala dâ' ka sepput, kitaban, kalabân pastè, muajjalan, sè èbâktoèn, muaqqatan, sè èbâktoèn, la yataqaddamu wa la yata'akhkharu. Ta' kaadâ' ponapa pastè, bân ta' kabudi ponapa pastè. Faliman hazamtum, maka karna ponapa kala sampèyan kabbhi. Wal hazimatu la tadfa'ul mauta, was sabatu la yaqta'ul hayata. Dhinèng kakalan panèka ta' nolak dâ' ka patè. Was sabatu dhinèng teptep, kowat, bertahan, èngghi as-sabat, dhinèng bertahan, la yaqta'ul hayata panèka ta' megghâ' dâ' ka kaodi'ân. Wa man yurid bi amalihi, jadi walhasil Allah Subhanahu wa Ta'ala selanjutnya ngajhârin dâ' ka para sahabat tentang patè. Bahwa patè kènto ampon bâdâ pastè dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lo' bisa ènegosiasi polè. Lo' bisa mondur, bân lo' bisa kaadâ', lo' bisa lopot. Sadhâjâ bârâng odi' kènto ampon, oke, ampon ètolès bâktona sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan kènto jhughân pelajaran dâ' ka sebagian kelompok munafik sè mondur. Dhâddhi, mondur dâri peperangan lo' nolak dâ' ka patè. Sè aperrang maju kaadâ', mon ghi' lo' dâpa' dâ' ka bâktona lo' kèra èpamatè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi kajhughân sè ngerrem dâ' ka romana, buru dâri perjuangan, buru dâri peperangan, mon la dâpa' dâ' ka ajhâl pagghun matè. Baik èpatè'è orèng otabâ lo' èpatè'è orèng. Bahkan al-qatil, dhâbuna para ulama, sè èpatè'è orèng lo' nèng koca' bi' kita. Jhâ' sakèng lo' èpatè'è pagghun odi', bhunten. Mon bâktona pagghun arè Kemmès kol 7, lèbât 10 mennit, pagghun èpatè'è lo' èpatè'è pagghun kodhu matè. Dhâddhi, sè èpatè'è bi' orèng kè coma sebab bân bârnana sebab musabab sè èjhâlânnaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa ajhâlla pagghun. Mon la matè'è arè Kemmès, baik bâdâ è romana otabâ maju dâ' ka perrang bun adâ'. Oke. Mon la matè'è arè Kemmès tangghâl napa, ghi' lagghu kol 7 lèbât 10 mennit, pagghun dâpa'. Oke, mangkana bi' ulama èbahas masalah ghânto. Dhâddhi, Allah ngajhâri bânnè perrang sè mamatè dâ' ka orèng. Mangkana orèng-orèng sè penakut otabâ sè pengecut, lo' nèng ngoca', nèser, makè la matè syahid, jhâ' sakènga ghi' lo' noro', mungkin ghi' odi' abhâreng kalowarghâna. Bhunten. Sè matè dâlem parjuwangan ka'dissa' èngghi ampon pastè ampon ètolès molaè lambâ'. Dan èngghi jhughân orèng, napa bhidhâna bi' orèng sè ngerrem è roma? Padâ kitabah muajjalah kèya. Dhâddhi èpatè'è lo' èpatè'è, sakè' lo' sakè', sehat otabâ, èngghi, otabâ andi' panyakèt, mon la dâpa' pagghun kodhu matè. Mangkana kènto jhâ' sampè' bâdâ asumsi otabâ pendapat sè adhâbuwâghi bahwa perrang ka'dinto disebab matèna, napa, orèng-orèng sè ajuwâghi dâlem aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè kènto ampon la marè èpastè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Nèka pangajhârân, oke, sè èsempataghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk, oke. Oke. Untuk èpadâpa' sebagai pangajhârân dâ' ka sahabat bân orèng-orèng mukminin sè maca sejarahna Al-Qur'an bân sejarahna Perang Uhud sè èalami sareng Kanjeng Nabi bân para sahabat. Oke. Mangkana, oke. La napa? Bânnè kèng coma, nyatana bânnè kèng coma patè malolo, sampè' lanjhâng omor. Bâdâ ajhâl kèya. Allah dalam ayat sè laèn, "Wa ma yu'ammaru min mu'ammar wa la yunqasu min umurihi illa fi kitab." Lo' èpalanjhâng omor sèttong orèng sè lanjhâng omor, bân ta' èkorangè dâri omor kecuali ampon bâdâ catetan pastè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sè berhak, oke, motos ghân bilâ manossa kènto nyabâna apèsa dâri jasad. "Huwallazi khalaqakum min tin," oke, "tsumma qada ajala." Allah sè aghâbây manossa dâri cellot, dâri tana. Maksod Nabi Adam lambâ' dâri cellot, amma asal ana' potona Nabi Adam dâri mani. Oke, dâri mani. Namong sadhâjâna andi' kasab, oke, kadhâddhiyân dâri cellot ka'dinto. "Tsumma qada ajala," maka Allah sè ampon awaktoè kabbhi. "Wa ajalum musamman indah." Bân bâkto sè ampon la ènyamaè, sè èsebbhut bân sè èkaonèngè sareng Allah, bâdâ neng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat laèn Allah Subhanahu wa Ta'ala bâgiyân mon la dâteng, lo' bisa èpamondur, mon lo' bisa maju. "Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mon la dâteng bâktona manossa kènto kaangghuy apèsa nyabâna dâri bâdânna, maka lo' bisa èpamondur, tekkas konè' sawakto bân ta' bisa èpakaadâ'. Maka omor èbâtesè sareng Allah. Ajal ampon jhughân la marè ètantowaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra sè motos, pastèna Pangèran. Pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah sè kadhibi' sè bisa mastè dâ' ka sadhâjâna parkara kènto, termasuk omorra makhluk. Oke. Maka sadhâjâna bhâkal ajhâlâna sesuai kalabân pangonèng bân èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa èpamaju bân tanpa èpamondur. Bâdâ bhidhâna dâlem masalah situasi perang otabâ situasi aman. Neng adâ' moso otabâ teppa'na dâlem kamar, teppa'na bâdâ pertahanan dâri moso. Mon la dâpa' dâ' ka ajhâl pagghun, èngghi, lo' kèra mondur. Kan ka sèttong èlmo sè ètarèk sareng para ulama, mon bâdâ orèng èpatè'è orèng, tabrak motor bân samacem. Jhâ' sakèng lo' ètabrak ngara odi', enten. Ètabrak lo' ètabrak, mon la kala matèn tangghâl 10 bulân 1 pagghun. Kodhu matè, dâ' remma bân sebab. Kèng kessa pastèna Pangèran lèbât sebab musabab sè èator sareng Allah lèbât tabrakan. Jhâ' sakèng Allah kasokan dâ' ka laènna, mon la kala teptep tangghâl 10, kodhu 10. Makè ngatas ranjang matè. Nèka sè parlo èghâbây tarèkan èlmo bi' kaulâ bi' sampèyan, pelajaran dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èseppataghi dâ' para sahabat è bâkto kadhâddhiyân Perang Uhud, bâdâ sabâgiyân sè mundur, bâdâ sabâgiyân sè karep abâliyâ, sambi ngèdhing kabhâr Kanjeng Nabi sèdhâ bân samacem. Èngghi, tapè sampon, èngghi, tapè sahabat, èngghi. Ampon Kanjeng Nabi èkèdhing, jhâ' Kanjeng Nabi ghi' odi' bân samacem, manjel polè kabbhi. Èngghi, maju polè kabbhi. Èngghi. Bân sampon toron ayat ka'dinto Sayyidina Ali bahkan sampè' asompa. Èngghi, "Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum?" Ya Allah, ètanya'aghi. Mon Muhammad matè otabâ èpatè'è, sèdhâ Muhammad bân èpatè'è bi' orèng kafir, bân bi' nyèngghâ dâri aghâma Islam. Sayyidina Ali langsung san mèreng ayat ka'dinto èpatoron sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhâbu, "Wallahi." Èngghi. "La in mata au qutila manqalabna ala aqabina ba'da ma hadana Allah." Èngghi, demi Allah, èngghi, dân kaulâ kabbhi ka'dinto lo' abilughâ dâri aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, meskipun Kanjeng Nabi sèdhâ otabâ èpatè'è. Sè marèna dân kaulâ ollè hidayat, lo' mungkin. "Wallahi, la in mata la uqatilanna ala ma qatala alaihi hatta amut." Demi Allah, sè sakèng Kanjeng Nabi sèdhâ, engko' pagghun aperranga atas perjuangan, ponapa parkara sè èjuwâghi Kanjeng Nabi, sampè' engko' matè kèya abhâreng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèngko' mantona, sèngko' tarètanna, eng sosona, sèngko' bhâlâna. Sapa sè lebbi berhak untuk abhilâ Muhammad tèmbhâng sèngko'? Nèka Sayyidina Ali. "Wa inni la akhuhu," engko' tarètanna Muhammad, tarètan Kanjeng Nabi, bân tarètan eng sosona Kanjeng Nabi, bân sèngko' ponakan, napa, sapopona, bân sèngko' mantona. "Faman ahaqqu bihi minni?" Sampè' ètantang dâ' nèka. Maka sapa polè sè lebbi pantes ajuwâghi Muhammad tèmbhâng sèngko' Ali ibn Abi Thalib. Nèka Sayyidina Ali. Sampon toron ayat ka'dinto. Oke. Terros, "Wa may yurid," èngghi, "wa may yurid bi amalihi thawabad dunya ay jazaahu minha, nu'tihi minha ma qusima lahu wa la hadza lahu fil akhirah. Wa may yurid thawabal akhirah nu'tihi minha ay min thawabiha wa sanajzi syakirin." Èngghi. Pasèra orèng sè akarep kalabân amal orèng dâ' ka bâlessan dhunnya, thawab ghânjhârân, kamaksod bâlessan dhunnya, ay jazaahu minha, tegas bâlessa orèng, minha dâri dhunnya, nu'tihi minha, aparènga dân kaulâ dâ' ka orèng minha dâri dhunnya. Ma qusima lahu. Bhârâng sè èto'on bhârâng lahu dâ' ka orèng. Wa la hadza lahu fil akhirah, bân tadâ' bâgiyân lahu èkaandi' orèng, èkaandi' orèng fil akhirah, akhirat. Sè arapèn sè lakar ngalakonè kalakowan untuk tojjhuwân dhunnya bi' kaulâ berarti adhâbuna Allah. Nèka jhughân pangajhârân salanjutnya ka sabâgiyân sahabat sè toron dâri ghunong. Kan ngatèla' kancana è bâbâ arebbhu'ân arta ghanimah. Sampon orèng kafir neng awal-awal peperangan terpukul mundur, èngghi. Orèng kafir mowang anu kabbhi. Mowang pèssèna, mowang wat-buwat, mowang emmas. Bân sahabat sè è bâbâ sè mennang arebbhu'ân. Karna nèka halal dâ' ka sè aperrang. Sè è attas tergiur. Lèbât sèfat kamanussaan para sahabat. Èngghi. Padahal Nabi la èpessen. Èngghi. Padahal lagghi' jhâ' sakèng saompamana perrang ollè, bâdâ to'oman kèya ta' ghanimah lagghi'. Tapè sahabat san ngatèla', apa parlona atokon neng ghunong dinna'? Wa è bâbâ tan-tarètan arebbhu'ân emmas orèng kafir sè èwang-buwang untuk maceppet buruna. Èbuwang kabbhi wat-buwat. Èngghi. Maka ayo, malè padâ ollè bi' sè è bâbâ. Abdullah bin Jubair ngalanglang, jhâ' toron, Kanjeng Nabi messen. Maka bâdâ sekitar pètto' otabâ lèma' orèng. Sadhâjâna ngrapkap ka bâbâ kabbhi, panglo bi' Allah. Mungkin terro pèssè, jhâ' ngala' neng peperangan. Bâdâ amal laèn, lèbât dhâghâng, lèbât napa. Bân sè arapèn sè terro dhunnya, èberri' bi' sèngko'. Kèng sènga' neng akhèrat lo andi' bâgiyân. Ya, mangkana orèng tergantung iradah, iradah, yurid. Arada yuridu iradatan. Al-iradah termasuk salah sèttong akhlak sè sanget èpentengngaghi bi' ahli tasawuf. Napa iradah? Semangat. Pettè'an sè èkèrèm bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' manossa kènto kadhâng pettè' ka pèssè, ka dhunnya, bâdâ sè pettè' ka akhèrat. Ya, nèka iradah. Bâdâ orèng semangat, semangat itu. Nèka sè èkoca' niat, otabâ èkoca' semangat, otabâ èkoca' iradah. Sareng istilah ahli tasawuf. Manossa mostè andi' iradah kabbhi. Andi' ceng-kencengan. Andi' ngat-semangadan. Bâdâ semangat dâ' ka mobil. Mobil bân arè. Bâdâ semangat dâ' tanè. Lemah tanè bân toju' tanè. Èngghi emmès nèka kabbhi bâdâ. Bâdâ semangat dâ' èlmo. La lèbât semangat kènto sampèyan bhâkal èjhândhingngâ bi' manossa sè laèn. Akhlak bân bâtèka sampèyan èkennal bi' orèng laèn tergantung semangat sampèyan. Sè arapèn sè semangat dâ' ka pèssè, mostè kèngèng san orèng ajhâlingkuh, arowa dhâghâng. Mostè kèngèng adâ'. Oke. Makè la ahli bhâjâng, makè la ahli masjid, mon semangat lebbi bânnya' dâ' ka pèssè. Pèssè san jhâlingkuh, aro ahli dhâghâng, ro, miliarder. Oke. Otabâ aro ahli toko, toko lèmo la di toko sèyang bân malem. Bâdâ orèng cakang sang terlèbât, sampè' ètemmo, nèka berarti semangat kènè. Bâdâ orèng sè mangkat dâ' ka bhâjâng, bân ngatèla' orèng enga' dâ' ka bhâjâng. Bâdâ orèng sè mangkat dâ' ka èlmo, bân ngatèla' orèng enga' dâ' ka èlmo. Bâdâ orèng sè mangkat dâ' ka, dhâddhi ka semangat, iradah. Allah adhâbu, "Yèn to' mungkin sè rapi, sè ollè, sè terro dhunnya èberri'." Tapè arapa bâ'na kabbhi sahabat Muhammad, teppa' perang Uhud, mè' ngala' dhunnya neng dissa'. Sampè' abidin parèntana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èberri' bi' sèngko' mungkin cuma kèngèn, mungkin cuma semangat bân niat kala dhunnya. Ya, tergantung engko' sè ato'om, bilâ 1 juta, bilâ 2 juta, 2 juta, tergantung tang to'oman. Tapè, "Wa may yurid tsawabal akhirah nu'tihi minha," èngghi. "Wa sanajzis syakirin." Sè orèng sè akarep orèng dâ' ka ghânjhârân akhèrat, semangat untuk akhèrat malolo. "Nu'tihi minha," maka aberri'â sèngko' dân kaulâ dâ' ka orèng minha di akhèrat, ay min tsawabiha, tegese dâri ghânjhârân akhèrat. Sè ikhlas untuk ghânjhârân akhèrat, sowarghâ bân samacemma, èpadâpa' niyaddhâ. Èngghi. "Wa sanajzis syakirin," bân bhâkal malessa dân kaulâ dâ' ka orèng-orèng sè asokkor. Tapè kèngèn, èbâles laèn polè neng dhunnya, èberri'in duwâ'. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, pasèra orèng sè adhâddhiyâghin sossana neng tiyap arè ngèto' hammal akhirah, maka bi' Allah ètanganè dhunnya akhèrat. Neng dhunnyana bi' Pangèran èghâbây nang-tennang. Bânnya' orèng sè lakar fokus dâ' akhèrat, fokus dâ' parjuwangan aghâma, bi' Pangèran makè lo' èpasoghi, kèng ècokobhi. Bân bhuto bâdâ, bân bhuto bâdâ, bân bhuto ètanganè bi' Allah. Allah ajhânjhi, tor lakar akhèrat èghâbây samangadhâ panjhennengngan. Lakar ikhlas untuk narèma ghânjhârân dâ' akhèrat, lo' atolè sakalè dâ' ka dhunnya. Dhunnya sè èpanabâng lagi. Tapè sèpa orèng sè lakar ghellâ' dâlem amal akhèrat, èkarebbhi dâ' dhunnya, maka bi' Pangèran èdhâbuwâghin, èngghi, "Aj'altul faqra baina ainaihi." Kafakiran dhâddhi tasmak. Èngghi. Tasmak mon celleng, pas celleng kabbhi. Lah nèka jhughân orèng nèka. Mon la semangat dhunnya malolo, kabbhi èpandeng dhunnya. Arè mobil, arè roma, arè mon juwâl sè, arè mon anu, kok kabbhi. Lo' dâlem cokop, san urusan dhunnya lo' dâlem cokop. Lo' bisa macokop dâ' manossa kecuali tabung èssè tana. Sana matè. Baru lo' endâ' ka dhunnya. Sakabbhiyânna. Nah, dhâddhi nèka jhughân mangkana, èngghi, dhâbuna Allah neng hadis qudsi. Sapa sè lakar ghellâ' semangat dhunnya malolo, bi' engko' fakir èsabâ' neng napa, neng matana. Bân èpanabângnga dâ' dhunnya padâ bi' nabângnga macan dâ' ka kèddhâng neng alas. Pang tekarpang. Macan mon karè nabâng kèddhâng sakowat tenaga. Berka', berka'. Karena sè sèttong tandhâsan kèddhâng, kèng kèddhâng biyasana potolè malolo ka budi. Mangkana tanya ècapo' bi' macan. Sè sèttong macan bi' kèddhâng sakèng abalap padâ ros-loros kala tanya. Ya, mangkana macan sara mon nabâng kèddhâng. Kala tandhâs sè sèttong. Tapè kadhâng ollè, karena kèddhâng ampo atolèyan. Oke. Dan jhughân kaulâ bi' sampèyan neng dhunnya, jhâ' alè-tolè ka maksiat. Kadhâng kala bi' sètan kan atolè. Jhâ' atolè terros, èngghi loros. Jhâ' berri' tolèyan sama sekali. Nèka èlmona sè èbahas sareng para ulama. Walhasil orèng sè lakar ghellâ' semangat dhunnya, bi' Pangèran èberri'na kèng coma tergantung tang du'uman. Du'uman, berapa? Bânnya' manossa lo' ngakan dâ' bhârâng sè èpakompol, lo' ngangghuy dâ' bhârâng sè èpakompol, bân lo' ngennengngè dâ' bhârâng sè èpakompol. Orèng sè nyarè pèssè, bânnè onto' abâng dhibi'â. Bânnya'an palèng onto' ana', onto' binèna. Onto' waris, onto' masa depan ana' bân samacem. Roma sè ngon-bângon, jhârâng èkennengngè kabbhi. Rèng ghi-soghi romana 10. Lo' kèra, Pa', bân malem aghilâ 10. Palèng kadhâng, èngghi, èna'-dina'aghin kadhâng romana, kadhâng sak-rosak bâriyâ. Oke. Nah, nèka jhughân kalambhi sè èbelli bân samacem. Yang sekarang, mari yang sekarang bagi ka orèng. Nèka urusan, nèka anu dhunnya. Karena mon lo' èsabâ' dâ' ka akhèrat, maka èlang kabbhi kèto. Oke. Nèka èghâbây pelajaran jhughân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke. Dâ' ka sahabat sè lakar toron sampè' makebudi parèntana Kanjeng Nabi. Sampè' melanggar dâ' parèntana Kanjeng Nabi gara-gara ngatèla'. Oke. Gara-gara ngatèla'. Tana sebagian sè bâbâ sè mennang, mungkin po' arta ghanimah. Oke. Bân mon abhânta du'umma Pangèran, èsarè lo', èsarè bâkon dâpa'. Sadhâjâna bâdâ kan rejekkè du'um la, kan. Bâdâ rejekkè kènto, bâdâ sè èkoca' rejekkè maksum. Du'uman dâri Allah. Nèka nya'-bânnya' rejekkè. Dhâddhi makè la taker enga', èngghi, celleng enga' bungo tengngana sè nyarè pèssè. Mon la rejekkèna sampèyan neng arè kènto ngakan 1000, 1000 rupiah, pon 1000. Salaèn kènto palèng èsabâ' neng bank, kadhâng lagi sampè' matè ro' èghâressa, ana'na sè ngembâ. Ya, dhâddhi mungkin apa, tu'uman, mungkin, min tsawabiha, janjina Allah, ma qusima lahu, bhârâng sè ètu'um Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka adâ' perbedaan, èsarè lo' èsarè, èusahaè lo' èusahaè. Mola termasuk dâri tu'uman sè èpadâpa' bi' Allah bhâkal dâpa'. Mangkana Kanjeng Nabi salah sèttong dâri du'a sè pakon bâca dâ' kaulâ bisa pan, "Wa la taj'alid dunya akbara hammina." Jhâ' dhâddhiyâghi dhunnya, Pangèran, palèng rajâna semangat dân kaulâ. Oke. Lo' anapa semangat dâ' ka dhunnya, è lem bab ibadah, è lem bab nafkah, è lem bab alaksana'aghi kewajiban bân samacem. Namong jhâ' sampè' ghâbây segalanya. Oke, "Wa la mablagha ilmina." Bân jhâ' sampè' bâdâ orèng nèka puntessan èlmona, akhèrra ambu neng dhunnya. Puntessa samangatta, akhèrra ambu neng terminal neng dhunnya. Kabbhi. Abhânta nèka, dhi-budhina pèssè. Abhânta nèka, dhi-budhina jabatan. Abhânta nèka, dhi-budhina bab dhunnya, bân samacem. Nèka kaulâ bi' sampèyan pakon nyo'on jhâu dâri akhlak sènga' ka'dinto. Oke. Oke, "Wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina." Bâdâ orèng èngghi pènter bab èlmo dhunnya. Èngghi. Lo' onèng dâ' ka èlmo sè saongghuna. Onèng dâ' ka èlmo sè lowar neng ka'dinto dhunnya kèro. Pènter lem bab bisnis bân samacem. Èngghi. Tapè dâ' bab akhèrat, bab khusyu', bab istiqomah, lo' onèng bab ponapa. Èngghi. Wa ka'ayyin, nèka, wa ka'ayyin kam min nabiyyin qatala fi qira'atin qatala. Èngghi, nèka ènto' qatala. Èngghi. Wa fi qira'atin qatala wal fa'il dhamiruhu ma'ahu khabarun mubtadahu ribbiyuna katsirun. Bân bânnya', panèka, èngghi, bân wa kam, wa ka'ayyin kam bânnya' min nabiyyin, nabbhi. Èngghi. Bânnya', èngghi. Bân panèka bânnya' nabbhi sè aperrang. Èngghi. Qatala sè matè. Wa fi qira'atin qatala sè aperrang. Wal fa'ilu dhamiruhu, dhinèng fa'il panèka dhamirra nabi kèto. Sè aperrang nabbhi ma'ahu abhâreng nabbhi khabarun. Panèka khabar. Wa ka'ayyin bânnya' nabbhi sè aperrang. Panèka abhâreng nabbhi ribbiyuna katsirun. Èngghi. Dhinèng kalompo' sè bânnya'. Khabarun ma'ahu nèka khabar, mubtada dhinèng mubtada panèka lafal ribbiyuna katsirun. Èngghi, kalompo' sè bânnya'. Jumu'un katsiratun. Pan-bârâmpan kalompo' sè bânnya'. Ribbiyun, jama' rabbiyun, anisbat dâ' ka Pangèran. Artèna orèng sè lakar ghellâ' èlmo bân semangat salalu dâ' ka Allah, dâ' Pangèran. Nèka sè èkoca' ribbiyun. Èngghi. Sè khusyu', sè istiqomah, sè salalu abhilâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èkoca' ribbiyun. Bânnya' nabbhi bân sahabat sè lakar ghellâ' ahli khusyu' aperrang. Molaè lambâ' bânnè sampèyan malolo. Sahabat Muhammad neng perrang Uhud. Èngghi. Bân sahabat, para anbiya, para utusan lambâ' bânnya' perrang. Tapè mereka fama wahanu, maka ta' tako' kabbhi. Jabunu, ta' tako' kabbhi. Lima asabahum, karna bhârâng sè teppa' bhârâng dâ' ka sadhâjâna kompolan, fi sabilillah, è dâlem jhâlân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ternyata mereka pagghun semangat. Wa ma, èngghi, èngghi, fi sabilillah minal jirahi, dâri kaloka. Wa qatli anbiya'ihim wa ashabihim, bân èpatè'è nabbhina kalompo', wa ashabihim, bân kanca-kancana kalompo'. Lambâ' para anbiya èpatè'è. Sahabat pagghun semangat è dâlem nega'aghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma dha'ufu, bân ta' apes kabbhi anil jihad, dâri jihad. Wa mastakanu, bân ta' menyerah kabbhi, istikan, nèka ma'na. Khada'u, èngghi, khada'u, ta' nyerah kabbhi li aduwwihim, dâ' ka mosona kalompo' kèto. Kama fa'altum hina qila qutilan nabi. Akadhi sè alako sampèyan kabbhi è nalèkana èkoca' qutilan nabi, èpatè'è Nabi Muhammad. Bânnè bi' ngasang ngèdhing kabhâr Kanjeng Nabi sèdhâ èpatè'è, pas molè kabbhi. Nèka sebagian terpengaruh. Namong sampon nyata bahwa Kanjeng Nabi odi', bhunten. Sahabat èjâgâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâli polè ka medan perang, bahkan bâdâ rèng binè'. Ummu Umarah, tong-sèttong orèng binè' sè lakar ghellâ' maju dâ' tengnga medan laga, è bâkto Kanjeng Nabi èamok sareng orèng kafir. Ummu Umarah. Ummu Umarah. Èngghi, teppa'na neggu' aèng kaangghuy ngènomè pasukan sè kaloka. Ngatèla' Kanjeng Nabi èkarobut bi' orèng kafir, èbuwâng tembâna aèng kèto, wah, panjel ka adâ'. Èngghi, sampè' Kanjeng Nabi ngolok dâ' pottrana sè duwâ', "Ya ibna Umarah, ummak, ummak." Ya, embong bâdâ dinna', embong dinna', tolong, ètolong bi' pottrana sè duwâ', maju dâ' ka, abhâreng katello nèka. Rèng binè' bân pottrana duwâ'. Ngalèngè Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi sampè' adhâbu, "Èngghi engko' bân ngatèla' ka kanan, ajhelling Ummu Umarah. Atolè ka kacèr bâdâ Ummu, sè aca'-lonca'." Ka adâ' ka budi, sampè' Nabbhi adhâbu, "Man yutiq misla ma tutiqin, ya Ummu Umarah?" Sapa rèng lakè' sè kowat padâ bi' bâ'na, Ummu Umarah? Makè nè' binè' kakè abhilâ sèngko'. Sampè' sè la marè perrang, èngghi, loka bân songkan, èentarè dâ' ka kemana sareng Kanjeng Nabbhi. Makè bi' Nabbhi, "Bân parlo apa, parlo apa?" Molar, èngghi, Ummu Umarah kèto, "Ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil jannah." Adâ' polè Kanjeng Nabbhi, kaulâ kèng terro dhâddhiyâ kancana sampèyan, semma' laghi' atatangghâ neng sowarghâ. Kanjeng Nabbhi molar pas adhâbu, "Allahumma ij'alhum rufaqa'i fil jannah. Allahumma ij'alhum rufaqa'i fil jannah. Allahumma ij'alhum rufaqa'i fil jannah." Ya Allah, Ummu Umarah bân kalowarghana bân na'-ana' kabbhi dhâddhiyâghi tatangghâ dân kaulâ paghi' neng sowarghâ. Oke, nèka mangkana rèng binè', tapè ulama èdhâbuwâghi bi alfi rajul. Rèng binè' tapè andi' kakowadhân kalabân 10.000 rèng, napa, 1.000 rèng lakè'. Kala rèng lakè'. Bahkan nèka dhâddhi tonggak sejarah Nusaybah, Ummu Umarah radhiyallahu ta'ala anha. Dhâddhi catatan sejarah, tong-sèttong rèng binè' sè lakar ghellâ', napa, maju abhâreng lakè'an è bâkto Kanjeng Nabbhi karobhot sareng rèng kafir. Nah, nèka sè maksod. Dhâddhi, èngghi. Bâ'na bi' sampèyan san Kanjeng Nabbhi èkèdhing kabhâr sè sampèyan molè kabbhi. Coba sahabat para anbiya lambâ', para utusan lambâ'. Wallahu yuhibbus sabirin. Dâddhi Allah panèka lebur kabbhi dâ' orèng sabbhâr alal bala'i, atas bala. Ay yusibum, tegas aghânjhâr Allah dâ' ka orèng-orèng sabbhâr. Èngghi. Bân bi' sareng Allah èajhârin wiridan. È bâkto bala, è bâkto musibah, nèka. Coba ommat-ommat lambâ', è bâkto kala, è bâkto loka, è bâkto, napa, ètekkan sareng orèng-orèng kafir, mosona è dâlem jhâlân parjuwangan aghâma Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka, napa sè èbâca? "Wa ma kana qauluhum inda qatli nabiyyihim ma'a sabatihim wa sabrihim illa an qalu, 'Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana, tajawazna al-hadda fi amrina.'" Èngghi. Èngghi. Fi amrina. Bân tadâ' ponapa dhâbuna orèng-orèng bânnya', èngghi, sahabatta Nabbhi lambâ' sè kala jhughân dâ' ka mosona kadhâng. Inda qatli nabiyihim, è bâktona èpatèna Nabbhina, kalompo' kènto, ma'a sabatihim, asarta teptebbhâ kalompo', wa sabrihim, bân sabbhâr kalompo' kènto, illa an qalu, kajhâbhâ arep ngoca' kabbhi, adhâbu, adu'a, "Rabbana ighfir lana dzunubana." Eh, Pangèran dân kaulâ, nyapora ajunan dâ' dân kaulâ, dzunubana, dâ' ka dhusa-dhusa dân kaulâ. Èngghi. Dhâddhi, èterrangaghi duwâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalakowanna bhâghus, dhâbuna bhâghus. Bânnya' bi' bâ'na sang ngèdhing kabhâr Muhammad sèdhâ, lakona jhubâ', buru molè ka Madinah. Pas ghi' ngoca', "Onto' apa mon Muhammad sèdhâ?" Ayo molè bhâi. Bâdâ sè ngoca' kadhâng sabâgiyân, èngghi, "Arapa la engko' mèlo aghâbung dâ' ka Abdullah bin Ubay bin Khalaf sè 300 orèng rowa?" Sè apèsa, ya ternyata kala kèya è dinna'. Nèka èajhârin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laèn ka sahabat lambâ', tapè akhèr sahabat èngghi, ghi' dâ' nèka pon, sènga' sahabat èngghi, pagghun sahabat Kanjeng Nabbhi lebbi bhâghus ètèmbhâng sahabat ommat-ommat lambâ'. Sahabat nabbhi-nabbhi sè lambâ'. Kènto kèng coma pangajhârân, buktèna setiap kakalèrowan sè èlakonè para sahabat, sahabat langsung abâli polè. Abâli polè bân Sayyidina Ali langsung asopan. "Demi Allah, kaulâ lo' abâliyâ polè. Napa lo' abâliyâ sampon èparèngè hidayat bi' Allah." Mangkana Nabbhi sèdhâ engko' aperrang kèya padâ bi' Kanjeng Nabbhi, sampè' engko' sèdhâ kèya padâ bi' Kanjeng Nabbhi. Ya, sè maksod. Ya, termasuk orèng-orèng lambâ' sè èajhârin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât du'a orèng-orèng lambâ' è bâkto kala ka mosona. "Rabbana ighfir lana dzunubana." Eh, Pangèran dân kaulâ, nyaporana. Dhâddhi, èterrangaghi kalakowan sè bhâghus, bân èterrangaghi dhâbuna sè bhâghus. Lo' ca'-ngoca' dhân-bâdhân, mon teppa'na kala. Lo' rang-morèng dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan adu'a ka Pangèran. "Rabbana ighfir lana." Ya Allah, eh, Pangèran dân kaulâ, nyapora ajunan onto' dân kaulâ, dzunubana, dâ' ka dhusa dân kaulâ. "Wa israfana," bân talanjhuk dân kaulâ. "Tajawuzana al-hadda." Èngghi, katalanjhughân dân kaulâ al-hadda dâ' ka bâtes. Dân kaulâ sè ngalèbâdhân bâtes fi amrina, dâlem parkara dân kaulâ. Èngghi, idzanan bi anna ma asabahum li su'i fi'lihim wa hadman li anfusihim. Karna aparèng onèng kalabân sokon bhârâng sè teppa' bhârâng dâ' ka orèng-orèng bânnya', karna jhubâ'na kalakowan orèng bânnya'. Wa hadman li anfusihim, bân karna hadman makènè' li anfusihim. Oke. Oke. Apa hadam makna malempu li anfusihim dâ' ka abâ' orèng-orèng bânnya'. Dhâddhi kènto rahasia. Orèng mon teppa' musibah, jhâ' sampè' nyalahaghi orèng laèn. Yakin abâ', "Rabbanaghfir lana," adu, kèng engko' andi' dhusa. Nèka rahasia. Jadi, pengajaran tarbiyah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa bâ'na ghântèghi orèng, kalako orèng, bân samacem. Jhâ' sibuk kalabân sè mèsona orèng sè makala, otabâ sè dengki dâ' kaulâ bi' sampèyan. Pasibuk dâ' abâ' dhibi'. Orèng sè sibuk kalabân abâ' dhibi', è bâkto èghântèghi orèng, pakala orèng, maka bi' Allah bhâkal èparèng kemenangan. Nèka, "Rabbanaghfir lana." Nèka du'a mon teppa'na èghântèghi orèng, kala, ruwet, bân samacem. "Rabbanaghfir lana dzunubana wa israfana fi amrina." Oke. Nèka boleh juga. Oke. Dan ongghuwân setiap bâlâ bân ujian, gara-gara abâ', kan? Allah lo' dengki. Nèka gara-gara para sahabat mèlo atoro' Kanjeng Nabi mè' toron dâri ghunong. Sehingga kocar-kacir pasukan perang Uhud. Oke. Wa tsabbit aqdamana, bân mateptep ajunan, aqdamana dâ' ka, oke, soko-soko dân kaulâ, bil quwwati alal jihad, kalabân kakowadhân atas perjuangan, wansurna alal qaumil kafirin, oke, bân nolong ajunan dân kaulâ alal qaumil kafirin, atas kaum sè kafir. Fa atahumullahu tsawabad dunya, oke, an-nasra wal ghanimah, wa husna tsawabil akhirah. Oke. Maka aparèng dâ' ka orèng bânnya' bâsarè Allah dâ' ka ghânjhârân dhunnya. An-nasra, kemenangan, wal ghanimah, bân arta ghanimah. Husna tsawabil akhirah, bân bhâghus ghânjhârân akhèrat. Al jannata, tegghessa sowarghâ. Oke. Wa husnuhu tafaddul fawqal istihqaq. Dhinèng bhâghus, ya. Oke. Ghânjhârân akhèrat, at-tafaddul panèka aparèng fawqal istihqaq, è attassa kaandi'ân. Dhâddhi ghellâ' orèng sè teppa'na kala adu'a ka'dinto, bi' Allah èparèngè ghânjhârân dhunnya, bâlessan dhunnya kalabân kemenangan. Èngghi. Bân èparèngè bhâghus ghânjhârân akhèrat. Mè' èkoca' bhâghus akhèrat. Mon sè dhunnya mè' èkoca' bhâghus, padahal padâ bhâghus sè duwâ'. Karena napa? Karena ghânjhârân akhèrat kèto mostè lebbi dâri hak. Sadhâjâ ghânjhârân sowarghâ sè èsiapaghi bi' Allah mostè lèbât dâri hak. Mon aokor bi' bhâjâng kaulâ bi' sampèyan, èngghi. Napa polè kèssèna sowarghâ? Kalabângnga sowarghâ masè lo' berhak kaulâ bi' sampèyan. Mon nèla dâ' ibadah sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan, adâ' orèng pantes maso' sowarghâ. Kan tafaddul. Èkoca' bhâghus bâlessan akhèrat, anapa polana bi' Allah èparèngè lebbi dâri kadhârra amal manossa. Mon sowarghâ èkoca' karcis amal, adâ' orèng bisa maso' sowarghâ. Dhusa bârâmpa bhâjâng kaulâ bi' sampèyan mè' pas bisa dhâddhi berhak untuk maso' sowarghâ. Bârâmpa bhâghus pasa kaulâ bi' sampèyan, ètèmbhâng bi' ommat-ommat lambâ'. Èngghi, pas sampèyan berhak arassa èbârâs sowarghâ bi' Allah. Mangkana èbârâs bi' sowarghâ bi' Allah mostè bhârâng lebbi. Lebbi dâri okoran. Èngghi. Ibadah secara umum, orèng kadhâng ibadah molaè bâlig sampè' matè, mon omor ghalib 63. Neng bârâmpa taon? Neng 50 taon, 40 taon, 40 taon, 50 taon. Tapè bâlessa abadal abidin, salanjhângnga paghi'. Lo' èbâles 50 taon, Pangèran. Ya, Bang, lambâ' ibadah dâ' engko' 50 taon. Maso' sowarghâ 50 taon, marè jâ kalowar. Enten. Mangkana sadhâjâ bâlessan akhèrat ka'dinto, èngghi, mostè bhâghus. Allahu yuhibbul muhsinin, dhinèng Allah panèka lebur cinta dâ' ka orèng-orèng sè abhâghussaghi. Ya ayyuhalladzina amanu, wallahu subhanahu wa ta'ala.